sampun nanya apaladan ring siraning pamargi, ritatkala iraga mapidabdab ring siraning taksu sesolahan calonarang duéné kaangkat. Dumugi astu, napi sané kaapti ring siraning pamargin iraga ngaturang ayah sida paripurna sekala kalawan niskala. Ratu, Ida Dané semeton sareng sami, lugrayang. Boya ja wénten manah titiang naging tasik ring siraning segara, ngiring driki iraga sareng-sareng mlajah angga. Mangda prasida iraga tatas uning ring siraning ketatuaning wiracarita pacalonarangan. Pada prinsipnya, seni, adat, dan budaya punika merupakan sebuah satu kesatuan, sinergisitas, dualitas yang berbeda menjadi sebuah satu kesatuan. Seni punika artinyané seneng. Napi ja saluir ring siraning seni kaangkat. Seni pertunjukan, seni karawitan, seni rupa utawi setiosnyané pada prinsipnya seni punika ngaryanin nak seneng, nak demen. Yéning sampun seni punika membuat orang bahagia nika seni wastané. Yéning sampun membuat orang nika merasa mumet, merasa jengkel, nika boya seni, nika sentimen, seniwan wastané. Adat budaya punika sebuah kebiasaan yang sudah disepakati secara turun-temurun sehingga diwariskan oleh regenerasi. Tetuek tetujon calonarang punika nénten ja wénten tios wantah sebagai salah satu pangruatan. Panyuda mala sahananing sekala kalawan niskala pinaka media tontonan lan tuntunan taler pinaka regenerasi budaya éling. Calonarang punika salah satunya sebagai regenerasi budaya, punapi ketatuaning wiracarita calonarang mangda prasida iraga uning tatas uning ring sajeroning ketatuaning rwa bhinéda jelé kalawaning melah. Kawéntenannyané tutur wiracarita ning, yéning iraga matingkah laksananing Ida Hyang Bradah Erlangga asapuniki kawéntenannyané. Yéning iraga nginut ring sajeroning pamargining Ni Calonarang, asapuniki kawéntenannyané, nika tutur wiracarita. Sangkaning ritatkala calonarang punika kaangkat wénten unén-unén sané marupa barong utawi rangda. Barong, barong, barung, bareng, bareng-bareng beriringan, salah satu media pemersatu nyikiang kayun iraga sangkaning kabaos barong, bang, Brahma, pengurip jagat, rong, ruang yang kosong, diberikan sebuah kehidupan. Coba kletekang barong, yén ten wénten nak nyuun, ten idup barong punika. Ki kabaos barong, bang, rong, bang nika Brahma, pengurip, rong nika ruang yang kosong, ruang yang gelap, diberikan sebuah kehidupan sangkaning kabaos barong, barung, bareng-bareng beriringan sebagai media pemersatu ngemesik iraga mangda prasida iraga segalak segulung, selulung sebayantaka, nika tetuek ring sajeroning barong duéné masolah. Rangda punika bukan sebatas kata arti dan makna daripada janda nénten, rangda, rangdu, kepah, kepuh, manut ring sajeroning ketatuaning barong suari, ritatkala ring sajeroning pamargi Ida Hyang Betari Uma kapastu dados durga, nika Ida nunas ring sajeroning pamargi, mapan pamargin Ida Hyang Betara Siwa katiba antuk lara nunas tamba sangkaning kawéntenannyané taru kepah, kepuh, rangda, rangdu, taru kayu, kayu, kayun, kenek iraga niki. Nika simbol pawakan Ida Hyang Betari Durga. Sangkaning ritatkala barong rangda puniki matepuk dados siki, nika konsep keharmonisan. Élingang pisan. Nah, ritatkala iraga maosang calonarang punika ten lepas kapining ketatuaning Bhairawa Tantra, sidi kalawaning sakti niki pertemuan ring sajeroning pamargi, sangkaning niki luwih pinakadi pamargi nak odah-odah iraga. Dumuneng tan wénten nak mataken maca lontar, mapan katiba antuk sosot upadrawa, tindakan napi yang dilakukan oleh pelingsir raga dumun? Wénten silih sinunggil contoh lontar calonarang. Mapan lontar puniki pingit akena, yén ten jangkep tur maning tasak tan purun regenerasi nglajahang ngebitang lontar puniki harus dasar ban kawéntenan mabersih, mabia kaot utawi setiosnyané wau purun ngebitang lontar. Pingit lontar puniki pang ten iraga katiba sosot upadrawa, apa yang dilakukan? Lontar puniki, sarin daging lontar puniki diimplementasikan dalam sebuah wujud seni pertunjukan. Punapi isin daging lontar calonarang puniki? Wénten nak nglalantih, nglelinting, ngraja singa, ngraja suala, utawi ucap-ucapan punika diimplementasikan dalam sebuah wujud seni pertunjukan. Wénten igelang rangda, wénten igelang matah gedé, utawi setiosnyané. Niki salah satu pamargi, nika mawinan pragina duéné macolék pamor secara tidak langsung dia melestarikan daging lontar punika, secara tidak langsung menghindari sot-sot upadrawa dari daging-daging sané pingit, nika luwih nak odah-odah. Maosang indik gamelan, wénten lontar prakempa, ten jengawag nak mlajah. Pang ten ketiba sot-sot upadrawa, lontar prakampa diimplementasikan dalam sebuah wujud seni rupa, seni karawitan. Damelné nika. Nika luih pamargin nak udah-udah ritatkala jaga pacang mapidabdab, ngajegang utawi ngrajegang ring sajeroning taksu budaya duéné. Nah, mangkin lugrayang pisan titiang purun matur, mangkin puniki kawéntenannyané pamargi calonarang kangkat. Indik ring wewidangan puniki kawéntenannyané minakadi pelawatan Ida Batara napak pertiwi. Yén ngraosang ring sajeroning napak pertiwi, nika konsép tapak dara, konsép keseimbangan. Punapi iraga menyeimbangkan kondisi iraga kapining Ida Batara, kapining sesama manusia, kapining ring sajeroning jagat puniki, mangda prasida Tri Hita Karana punika madasar antuk Tri Kaya Parisuda, sida ngamangguhang kalanduhan. Boya ja iraga kal ngarih Batara dogén, kéwala sekalannyané iraga arebat antukan, boya asapunika. Tujuan daripada napak pertiwi ngiring Ida Batara masolah puniki wantah keharmonisan. Mangda prasida iraga sagalak saguluk salulung sabayantaka, bukan semata-mata sebuah ajang kontestasi, liak mai né amah dan lain sebagainya. Maplek-plek dados watangan, boya asapunika. Niki refleksi. Niki cerminan, geguat, sesuluh, disubané iraga sirep, mangkin ngatag léak, bén mani kal dados napi. Élingang. Disubané iraga krau nyemak keris, bén mani kal nguda. Nika élingang. Mangda sampunang sangkaning pamargin iraga kontestasi terjadi, iraga ngrered minakadi perbawan linggih Ida Batara. Mangkin jaman Kali Senggara, jaman Kali Yuga, apa yang menyebabkan taksun pralinggan linggih Ida Batara rered? Karena iraga tan nginutin ring sajeroning Tri Kaya Parisuda, tatwa susila upacara duéné, nika tan telep. Bayu sabda idep duéné tan telep, nika mawinan rered pralinggan linggih Ida Batara, karena iraga seolah-olah mengatasnamakan linggih Ida Batara. Tujuanné napi? Kontestasi diri nika ten wenang, ten patut. Mangkin wénten calonarang riki pinaka média refleksi cerminan mapan calonarang punika satua jangkep. Wénten satua guron-guron maguru sisia, wénten satua kadiatmikan, kadarman, kawisésan, pangliakan, wénten aji playon, wénten padiksan, lengkap cerita calonarang puniki. Niki pinaka refleksi cerminan ning ritatkala I Déwa kal ngangkat ring sajeroning taksu sesolahan calonarang, calon arang, calon bakal arang abu. Iraga idup kal dadi abu, di idup mlajah mati, da di mati pang sing iraga puyutné. Élingang, niki calonarang. Di idup mlajah mati kénkén, jalanang swadarmané ané patut, Sang Hyang Agama anggén geguat. Nyén ja ngraosang maagama, uyut dogén, marah dogén, nika tan maagama Tuhan, Tuhantu nika. Élingang. Sira ja ngaku ngiring, uyut dogén, marah dogén, nika nénten ngiring, miring wastané. Élingang. Niki mangda prasida telep ring sajeroning pamargi, mangda sampun iraga gangsaran tindak, kirangan wéka. Niki gumi wayah, niki gumi tasak, napi malih wénten pralinggan Ida Batara, napi malih titiang madué surya Gusti sané sampun ngwikan ring sajeroning adnyana. Nah, mangkin semeton titiang sareng sami ritatkala maosang ring sajeroning calonarang identik bermain di tatanan sakti. Sidi lan sakti puniki dua unsur yang berbeda namun satu kesatuan. Yéning sampun ngraosang calonarang, identik sampun ngraosang sahananing nestinrang jana ngatag léak niki. Nah, tetujuan raga ngatag léak, ngatag sahananing buta, budi, bucari, kala, kali, dan lain sebagainya punika napi? Nika wantah sebagai salah satu simbolik. Nyomia sahananing buta kala pang dados ia déwa pateh tekéning nak macaru. Caru punika artinyané cantik, jegég. Nyomia mengharmoniskan unsur alam sekala kalawan niskala. Nika tujuan nak macaru. Dalam tatanan upakara banten, tujuan calonarang taler pateh nyikiang pikayun buana alit kalawaning buana agung, ngruak sahananing pamargi nyuda mala kunangkang jagat raya. Niki tujuan calonarang duéné. Mangkin ring wewidangan Batu Julung, wénten napak pertiwi, Ida Batara tedun wénten calonarang. Niki tujuannya pangruatan. Pangruatan, panyuda mala, nekekang utawi ngajegang minakadi wewidangan Batu Julung duéné. Setiap hari iraga tangkil nunas ica ring luuring Kahyangan Tiga Batu Julung, nunas ica mangda prasida iraga ngamangguhang karahayuan, kaplak lacur, gelem, maluasing iraga kema mai kadi rasa tan éling kapining kawéntenannyané Batu Julung, nika tan kabaos nunggal tanpa tanding, madua para wastané nika. Punapi suka duka lara pati, idup matin iraga, Batu Julung harga mati. Nika sané kabaos tunggal tanpa tanding, nika méweh perlu sebuah dedikasi proses pengabdian. Élingang, kudang bia, kudang prabot, kudang sarana, sané jaga pacang kanggén nyihnayang baktin iraga kén duén Batu Julung. Mangkin kaplak lacur sakit iraga bingung kema mai iraga ngalih sesikep, ngalih pangasrén utawi setiosnyané, niki perlu sebuah pemahaman. Nah, ritatkala calonarang puniki kangkat, semeton sareng sami, upakara utawi sesolahan punika kangkat wénten tiga konsep menghadirkan. Napi yang dihadirkan? Menyatukan, napi yang disatukan, melepaskan, napi yang dilepaskan. Mapan wénten sarana upakara pinaka dasar. Nah, mangkin ritatkala calonarang kangkat iraga nunas ica nedenang mangidakadi prawatekang Ida Batara, pratiwimban Ida Batara, mangda Ida nodia mapica kaweruhan karahayuan kén iraga sareng sami. Nyikiang napi yang disatukan? Iraga sekalanyané puniki mapulpul, matemu, masadu ajeng, pang bisa iraga ngorta saling asah, asih lan asuh. Melepaskan punapi? Ego yang dilepaskan. Satripu, satetayi punika mangda prasida kasomya kadadosnya satguna lan satrasa. Nika konsep daripada sesolahan punika kangkat. Sangkané kabaos sesolahan, solah ngaran tingkah, tingkah ngaraning laksana, laksana sané patut. Nah, mangkin banyak tradisi utawi warisan mangkin puniki silih sinunggil kerauhan terjadi. Salah satunya adalah dampak indikatornya dari pementasan calonarang. Punapi bukti logika bermainnya? Ritatkala calonarang kangkat wénten pragina, mandala, yantra, utawi setiosnyané sarana simbol. Wénten watang-watangan simbol iraga ngatag puniki kaplak lacur mabalih ka truna-truni. Kudang perempatan, kudang peteluan, kudang sétra, kadén katutut watang puniki. Milu iraga macelep ka pamuané mabalih watang pang nawangsa. Wus sapunika punapi tan marasa gegumukné kat jejek. Isin lulu sétrané kat jejek, suud watangné engsap iraga ka pura mapamit. Kaplak lacur kat ka jumah, engsap iraga nunas panglukatan, toya cacapang dapur, anggén sirep, kudang daki, kudang baju, kat anggon setiap hari terkontaminasi. Nika salah satu buta cuwil, samar, memedi, gamang, magandong, seka bedik, menyi iraga engsap melukat, itulah salah satu dampak indikator iraga kerangsukan. Boya kerauhan, élingan. Karena ada unsur kesengajaan yang dimasukkan karena pola tingkah iraga tan telep ring sajeroning pamargi. Élingan, kerauhan punika dalam tatanan rauh, sadar. Kerauhan déwa, kerauhan buta lan kala, mangda sampun iraga kerauhan ngawag. Yén kerangsukan unsur kesengajaan, yén kesurupan main di tatanan mentalitas, psikologis, kejiwaan terganggu. Mangda sampun iraga terhipnotis karena ego iraga bermain. Pun, mangkin wénten calonarang, ritatkala calonarang punika kangkat wenang iraga jumbuh, nyapa kadi aku tetep dalam tatanan positif, mangda sampun lepas kapining SOP. Aturan main. Ritatkala wénten calonarang, wénten watang-watangan, pertanyaan, haruskah madaging watangan? Nénten. Tidak ada bahasa harus dalam sebuah konteks upakara yadnya. Mapan nika kabaos lascarya tanpa pamrih. Kéwala, napi tujuan watangan sebagai konsep bakti, srada lan bakti, nyihnayang angkiané anggon ento nindih napi duén linggih Ida Batara, bukan sebuah ajang kontestasi. Calonarang madaging watangan puniki dalam tatanan padiksan niki penyucian status diksa dalam tatanan kasulinggihan, mangku, bawati, sulinggih. Diksa dalam tatanan pacalonarang puniki jelema, manusa, suputra. Niki proses peningkatan status diri, memuliakan dirinya menjadi lebih baik, di sirep ragané uning, di matangi ragané uning, wus punika kal kija. Kal nguda, kal dados napi? Niki yang harus dipahami, bukan sebuah kontestasi. Kerauhan nguruk nyemak keris, sangkaning keris mawasta tumpek landep, tumampek, dekatkan sesuatu dirimu dengan hal yang tajam, pikiran, boya sebuah ajang kontestasi. Sat ripu, sat tetai né ada di awak itu, peningaké ledat, kupingé demen ningeh né kidong-kidong, nika uruk. Tujuanné napi? Pengendalian diri. Ning tangkil ke pura napi wénten? Wénten barong, wénten rangda, kak, dengang bibina, da delik peningaké, da selep layah cara rangda, bener nyén. Neta né kidong-kidong kat satuang, somia barong jak rangda itu pang dadi Déwi Uma, pang dados Betara Siwa, mapan nika kari paragean buta lan kala. Ketika Pasupati kangkat, ala ayuning duasa ngaryanang berdasarkan musyawarah mupakat. Ngaryanang barong, ngaryanang rangda, Pasupati, malih iraga percaya tan percaya, konsep asuci laksana masuci ngerehen, rah reh ruh menghadirkan kekuatan niskala, adung Pasupati kén pasuécan ri Betara niskala, wau wénten calonarang, calonarang lah media pembuktian, saja sing Betara sampun madaging ring pelawatan. Niki konsep apara bakti. Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol. Karena iraga kari maagama simbol. Hé, mangkin mangda sampun titiang akéh matur, mangkin wénten watangan pinaka pangayah Ida Batara. Mangkin makasami niki pangayah pangarep Ida Batara ring wewidangan Batu Culung, wénten Pak Polisi dados watangan mangkin, wénten tamu dané jero mangku pakandelan pakudan Ida Batara, sami dados watangan mangkin riki ngaturang ayah. Niki pinaka cihna sakadi wacana, sakadi semaya, sakadi atur uning ragané, wantah niki nyenayang srada baktinipun ring linggih Ida Batara. Niki pinaka sesuluh geguak. Nah, mangkin calonarang kangkat wenang iraga ngataksananing neluh. Boya ja iraga ngawag, liak mai né amah tur atiosnyané boya asapunika. Saluir sananing neluh anesti anarang jana. Ané ngelarang ring sajeroning aji pangugigan, boya darma weci utawi darma pangugigan. Yéning sampun ngraosang darma, berarti ongkara sungsangé sampun kadadosnyané ongkara ngadeg, sing perlu undang nak biin, salah tampi dadosné. Sané ngelarang ring sajeroning aji ugig amati-mati wong tanpa dosa, nyakitin nyama pisaga, selalu bertingkah dengan lenga ing aksara, menyalahgunakan sastra punika secara tidak benar dados pinton. Kéngkén ngundang liak dengan basa manusa, basa Kawi ngundang, basa Sanskerta ngundang, liak punika nénten jaga pacang rauh, tapi mawinan mapan liak punika sifat. Nyén ja ngelah iri ati, dengki, marah, nika ampun sifat liak, élingan. Asal demen marah dogén, uyut dogén, mencaci maki, nika ampun liak, élingan. Karena liak punika adalah sifat. Liak nika bukan hanya sebatas lenga ing aksara utawi linggih ing aksara utawi liak cara pandang. Liak punika adalah sifat. Nyén ja ngelah sifat marah nika ampun liak. Saluir sananing neluh, anesti anarang jana, anglarang kanang aji ugig, paweh panugrahan, marawaning kang Gunung Agung, tumedun, marawaning kang Catus Pata. Kekamol antuk duén Kahyangan Dalem, pamekasné duén linggih Dalem Nusa Penida, Ida Ratu Gedé Mas Macaling. Panugrahan Betara, sabeten tanah, saduurin langit, tan duurin tanah, beten langit, nuk pangliakan Batu Culung. Élingan. Yén nu ngraosang atak liak, duur tanah, beten langit, berarti nu pagaén jelema. Atala, witala, tala-tala, sabda betala, di beten di dasar gumi, he. Di duur langit alam Brahmana Loka, di duur né biin, di duur Betara biin Brahmana Loka, ada di Batu Culung, kéwala élingan, ugig pamargin duéné. Ki pangayah Ida Betara ring Batu Culung dados pintonin. Akéh wénten watangan niki sané sirep ring sor dados, sané wénten riki dados, taler sané ngabih dados. Pamekasné dané jero mangku sira ja pangarep ring Batu Culung dados pintonin. Oh, adi kétiang di nika pinaka dedikasi cihna simbol iraga bakti kén Ida Betara, saja sing iraga tindih kén duén Batu Culungé. Élingan. Da ja sangkaning arta brana urip iraga ayah iraga kén Ida Batara nika pinaka tunggal srada bakti iraga kén Ida Batara tan madua pada. Sira sané ring jaman kali puniki tleb teka ring sajeroning wiwékané ngidang atag liak-liak teka. Tiang dot melajah. Di saman Batara Langit, Ida Hyang Pakuturan, Ida Hyang Palutuk mapan jaman Kali Sengkara, sing ada nak biin ngidang neleb puniki 1001. Mangkin punapi? Wénten sarana upakara banten, bebaat angonten, banten tu suba sastra majalan, tu ngraosan. Wejati tetuek, wejati punapi? Segan caru tetuek, segan nika punapi? Segan punika suba ngatag napi tetuek tetujoné. Yén sing ngerti berarti liak tu perlu melajah, Bu. Mungkin yén dot iraga nawang gumi peteng malih jebos tutut nang watang puniki. Sarengin sungsang pajalané. Kéwala ketika sungsang pajalané, siapkan mentalitas Anda supaya ten lari, ten kabur. Tutut nang watang puniki ring margi agung, ket di sétra, budal makasami ring sétra, punapi? Sungsang pajalané ring selangkang utawi makipok ke belakang, pelit. Yang dilihat jangan kabur. Mapan wénten Sang Hyang Jiwatma ring sajeroning angga, makasami madué ring sajeroning indria. Ketika melihat, ampunang kabur. Ketika kabur, ulian takut, kesiap, melaib, labuh, ulian nyén? Sing ulian liak, ulian iraga nika. Élingang, jangan pernah mengkambinghitamkan liak karena iraga né melaib nepuk liak, padahal iraga dot kenalan jak ia. Logika bermain iraga. Men tan purun, malih jebos budal ring abak-abak pintuné sirep, sungsang pajalan sirep, ketika iraga ngigau, ketika iraga takut, sampun melaib, sampun jejeh, pang tan buduh, paling-paling buduh iraga dadosnyané. Ketika kita ingin masuk ke dunia sakral, kita harus bisa mensakralkan diri kita secara baik dan benar, SOP-nya jelas. Nggih, asapunika atur titiang ring semeton sareng sami, mindakta lenggana purun titiang matur ring Ratu Ajeng titiang, ring dané jero mangku sareng sami, nénten wénten manah titiang naging tasik ring sajeroning segara. Napi malih ring sajeroning pamargi, ritatkala maos ring sajeroning Itihasa Purana utawi wira cerita utawi petemu gelang, minabta Betara Langit titiang ring sesetan, taler Gusti Aji sareng sami ring mriki, minabta sampun raket pisan pasemeton duéné. Ika té sané mawinan titiang purun matur ring semeton sareng sami, niki pinaka cihna bukan sebuah ajang kontestasi yang bisa menyelamatkan adat budaya Bali duéné wantah iraga makasami, bukan orang lain. Pungutan ngatur, sawedén tanah, saduuring langit. Sahananing adaluh, anasti narangjana. Jin, sétan, dedemit, anja-anja, beragala, beragali, sahananing duén pangkung, sahananing duén catuspata, sahananing panugrahan Betara. Kawawa ring Kahyangan Dalem, Prajapati, luih panugrahan ring tepengan jaman Kali Yuga, wantah kagambel antuk Ida Sugra Pukulun Ratu Gedé Mas Majaling. Ada né marasa ngiring panugrahan Betara, luih pamargin duéné kéwala singsal. Ugig kadadosnyané, watangan duéné dados pintoné. Pangabihé dados pintoné. Utawi dané jero mangku dados taler silih sinunggil makasami pangayah arep titiang nyarengin. Sekala pecalang duéné rahayu. Niskala bangyang Ida Batara suksrah lascarya tanpa pamrih. Suksma, menawi wénten iwang, titiang lungsur pangampura, kasineb antuk Om Santi, Santi, Santi.